Mai anui king de rap za, Jenebile gu prong medai. Naka kekeu ra. Jenebile ze bang gaibe keringdi kedibe siam zia kangkuibe changdime ze bang gaibe keringdi kacheu lei. Penui gu keringdi kedibe lungge pe siam misongga bambe ruage, chipau bam ze mi teruilangbe ba siam de lei. Pe suangka ge du chipau keringdi kang gene Jenebile tagut kai lu pe pei ge pum lai ta di di lei. Chipau siam ge kemui chei kecheîne kesang kat bam lei, chipau ziegene naimik pen bia kecheîne runne, chige ze naimik ’mbi kecheîne runne ngau lei. Pungduaki zai hingbe pî ramme du nimsim ze kemeng tâupu taibe bam lei. Mina keringbe kau bamrabe bam mâ ta di de lei. Kechaipum ramme ’nzei gai ze bamrabe bak zei di de lei. Tingkai rim kesiabe ne pui di de lei. Chipau kungduaki ge Jenebile kahegeibe ne kechui lip lip ze bam de lei. Kungduaki zai ne du tingchukâng ramme ne betu heu heu pup lau lau pe tai de lei. ’Ndiaupiaube bam chikat te ga lei. Chipau kisiam mikat ge megau bora kat riâ gumbe runne bam lei. Chize runne lei, chipau kisiam gu merua zeu, zai pa tingnai ’nsangne pa teurabe ze tingku changkube kat benai hedui kageibe piakat runne lei. Chipau siam ge Jenebile tingna tingmuî kela rua ze tingkai perimsiabe benai mimikdui luasau ta dibe zene peluî tinggîm angelme luigum ze bambe ze hamkeubi bi di de lei. Pe hangge peduanggabe pelungsui kareube kecheîne ibi ra gum be luage kehube ngangpie ze aigum ze pa kaklum de lei. Apeu, I hunglangbe tinggîm ge kebampeu gau, aipau kebangki chulangbe gene I ningchu ku lei. Keyibe Rapeu, nang makchai mî de a kangtew rabe kau ga lei. Achu ngau ’nggia gai rabe kau zaine du, mî ze du I ngau ta de lei. Tingtie ge ningchu ngeutit ze bam gum ze I ning gai da kane aigum lungkareube kuiki ge I keugut kai dege ningchu I ngeu ’ntip chi ta di de lei, be I chîpat de lei. A wang gau, ning runne de lei, a lungkareube chî gai habe kau, chuna a mikdui zaube ze du, nang ne ngauka la leibe I chî lei, chipau ziegene a lung katemi de lei. Kane I ze ziemmena ka'nchiabe kau changbe ziegene kahegeibe I ’nggi tuilak rabe ze runne I hing de lei. A pui nai a peu ne, a pau sia ze penai chî chang lak, a napeu zaine du heram kedeu ’mbe bam de da, a kangkehungme ramme bambe nane du achu ngauchî lak da, a wang gau, nang â mâ keta leine tewchibe peu lei, a hang yi rabe hang â nang ning zei gai zaine achu kebangki ’ngkam chapnam be zene du nang â tew'nsia dui lei. A wang, achu tum gai lau, acheu ze kakellum de lei. Pa kellum gai lu dege pesui sia'nteu ne ze pa sia wang di de lei. Chigum ze mâ hî du pa chî ta dibe gum bam di de lei, sede pa ’nrakchu ze ’nchang wang dai lu ze kellum duâ kadai de lei. A wang gau, lungzeu ne tewbe pemî hungbe tak ze I chî makbe ziene de lei. Deirei ge nang tewgaibe ning bachiam I kakesangbe ramme pa tingnai ’nsangne I ngau lamui lei, kane I â pe ji gene heguangpui chang ze bam leusede chibe ramme I ngau ra chang lak ti de lei. Heguangpui chang lu aigumbe kisiam ge betingbeta ze bam bam ra suak kelua heleume ’mpangpaibe kau chang ze lungzeu ne tewbe ze tingnai mik kangge deki rua nei kesang de lei. Kagene a wang gau, nang ne a gu lungzeu ne naimikpui chang ze lerba gai lau, kahereube pa ni ’ntau chang dibe ge du gesuchibe benai liechibe achu pei lau zai a mikdui ramme ze nang ne nui chang ’nsui bam lau. Chipau luage Jenebile ’nda pe pui nai pe peu ze sâu ze tatchu rabe mai ge kechîngbe peu ne samsa ’ntuabe ze ningdau di de lei. Pe lung kaningbe ge, aize de mei za, anui ram kechîngpeu ne, Tingwangpeu ne hedam pengêudibe ning hang teleu gai lei, acheu ze rangtuâ gaibe zeu. Aipau kebangki ze de mei, achu lungkeube gene I keringbe gu hedam zeu. I nguaheurabe kebangki ge I gut rabe hangge mâ pa ria teleu kamibe ne heguang pengêudibe ki ge I ’nrap kai ra hangge kanang de lei. Ai apau siabe a duânggabe ze du nang ne teleu gaibe nia de lei be I ’nnum mi de lei. A hangge mâ kesiabe nang tew gai ra mak lei be du, tew gai ra mak lei be I du ’nnum tew lei. Chipau ziegene chuna a suikahereube, a duânggabe ze du a hang kaingnambe, ’ngkim teikambaîbe benai achu ning katinggeube lei be I ’nnum tewchi le ra hangge, I ’nnum kamibe kahepeube ze tew'ntip kai lau. Ning dage I keringbe leine pei gai de lei, a dam hang pei gaibe ge ze helungneube tew mak ra hangge achu tew gai lau, hei Hera gau. Ning na kehungbe anui wang Isua Khrista gum ze a lung gesang sing gene I tew ra, a peu a sui ne mak ze, ning sui ne peichang lau, acheu ze liechibe bambe gum ze I tew ra tew gu lei, acheu ze ning ze pa kakellum de lei. Chi kakellumbe sam sa gai dege pelungsui Ibizam gum ze ba pa chî di de lei. Chipau ziegene aigum ze pechu tumbe kuâ suibe gum ze pa chîpat ti de lei. Jenebile gau hing se lau, kahereube ze hau hau ne lie lau, Tingwang ne ningchu mâdau gede ngai ra mak lei. Kedeirei mingau ge ningchu kangkuibe hangge ngaupat kai da, hemui tew ’ndilangbe hangge ningchu riampat kai da, acheu leu sede, ziemmena lung nuk sing leine chibe peu mingau ge nang kapelingbe ze namik sua babe gum ze bapat gu de lei, kacheube sam sapat leu de lei. Aize peruak medai gu da, zai peruak mengeu ge, kebangki gene Jenebile pe na lungkeu dibe rasam ramme anui ’ngking dai ra. Haimena pui kuâ dai bam ra de lei, haimena ze kelum de lei.